Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тахана вайна вийца лууш верг мила ву? ХӀокху Путинан пехотинцех цхьа пехотинец ву иза. АллахӀан мостагӀа ву иза. Вай къоман ямартхо ву иза. Цуьнан цӀе Мамед Магомадов ю. Мамед а суна вовзар 2010-чу шарахь хилла. Аса хьалха дӀаяхана, запись тӀехь ма-дийццара, Ачхой-Мартанехь со лаьттачу хенахь. ТӀаккха цу хенахь Мамедан должность начальник уголовного розыска Старопромысловского РОВД, и должность йолуш ву иза цу хенахь. Тахана замначальник Старопромысловского РОВД ву иза. ТӀаккха цу Ачхой-Мартанехь со лаца а лаьцна, со отдельно машена чу хаавира тӀехьа. ТӀаккха хьалха Ӏаш шиъ вара, тӀехьа суна уллера Мамед охьахиира. ТӀаккха тхо гӀала дӀадаха новкъа девлира. ТӀаккха тхо новкъахь дӀадоьлхуш долуш, хӀокху Мамедца соьга хаттарш дора. Иштта, главный пехотинец вуй Путинан, Кадыров Рамзан, цуьнан покушение гӀерташ дарий шу? ТӀаккха дацара боху аса, ахь дуьйцург суна дуьххьал хезаш ду боху аса. ТӀаккха цхьа хьенех вевзий хьуна олий хотту цо соьга. Иштта цхьацца нах хоьтту цо, хӀара вевзий, важа вевзий бохуш. Иштта маситта а хаьтти цо соьга. Суна цо хоьттучарех вевзаш верг единственный Руслан вара. Кхин цо хоьттуш болчарех суна цхьа лигор цхьаъ вевзаш вацара. ТӀаккха аса шена кхин керла хӀума дуьйцуш ца хилча, шена хуучул кхин совнах аса хӀума дуьйцуш ца хилча, хьайна хуушехь ца дуьйцу ахь. ХӀинца дӀакхаьчча, цу болахь берш чӀогӀа къизанаш бу хьуна. Ша хьоьга хаза къамел деш ву. ХӀинца хьан дийцар гӀоле ду хьуна. Цига дӀакхаьччул тӀаьхьа цига болахь болчара хьоьга дуьйцу тар ду. ТӀаккха дийца тан ца Ӏаш, хьан могушалла хӀаллакйийр ю. И шега хьан дийцара хьуна чӀогӀа выгодно ду хьуна аьлла гӀертача, иштта и къамел дора цо соьга. Аса боху, Мамедега, делахь, боху аса, хьоьга дийца хӀумма ца хилча, аса хьоьга хӀун дуьйцур ду, боху, ша сочинять деш хьуна ца дийцахь, боху аса. ТӀаккха аса шена кхин хӀумма керла дуьйцуш ца хилча, кхин башха цхьа чуьра ваьлла, настаивать деш иза а вацара, шозза а, кхузза а элира цо иштта, угрожать деш эр ду-кх иза. ТӀаккха иштта дӀадоьлху гӀаш дӀакхечи тхо цхьана эха сохьтехь, примерно дӀакхаьччар ду-кх тхо. Старопромысловский РОВД дӀадахи тхо. ТӀаккха цу РОВД керта дӀа ма кхаьччина, хӀокху Мамедан кабинет чу дахара тхо. ТӀаккха цига чу йодуьйлча, Мамеда иштта хьайн киснаш шайга охьайилла аьлла, аса сайн киснахь йолу телефонний, цхьацца хӀуманаш хӀинца шайга подробно дага ца йогӀу суна, телефонний, сахьтий, иштта цхьацца киснара хӀуманаш хӀинца, кхидӀа иштта дага ца йогӀу суна хӀун яра. Уьш охьайохку стол тӀе. Охьаехкича, Мамеда шен эцу кабинет чуьра сейф хьа а йоьллий, цу чу а юьллий, шен сейф чохь хир ю хьуна хьан хӀуманаш, олий, шен сейф дӀакъовлу Мамеда. ТӀаккха юха а боху цо, хӀинца хьабахка безаш бу хьуна, уьш хьабахкале, шега хьан дийцар гӀоле ю хьуна, уьш хьабахахь, цара хьоьга по-любому дуьйцу тар ду хьуна. Шаьш тахана Рамзанан покушение гӀерташ дара а хьадийца, иза уже хууш ду хьуна. ТӀаккха гучудаьлла хьуна иза, ша дерг хьадийца, ца дийцахь, хьоьга в любом случае дуьйцу тар ду хьуна бохуш. ТӀаккха Мамед эццахь муха дуьйцу, ша цхьа диканиг хороший мент играть деш ву Мамед. И хьабохуш берш чӀогӀа къиза нах бу хьуна бохуш. Иштта страх нагонять деш ву и доцца дийцича. Аса, делахь, иштта спокойно боху аса. Дийца ца хилча, хьуна сочинять деш ца дийцахь, дийца хӀума дац, хьуна ахь дуьйцург суна дуьххьал хезаш хӀуманаш ду боху аса, покушениш, и движениш боху аса. ТӀаккха иштта тхойшиъ и кхин башха дукха вистхила лара а ца ви тхойша, раз аьлла, эцу кура йолу арахьаьжча, первый этаж тӀехь яра цуьнан кабинет. Цхьа подряд, цхьа будкаш санна, цхьа хӀуманаш яра уьш дӀахӀиттина. ТӀаккха цу чохь цхьа кабинет яра церан. Эцу кура йолу дӀахьаьжча, раз олий, койнаш хьаделлой, кхаа машено заехать до керта. Цхьаъ 025 КРА номерш йолуш Мерседес яра. Вайшин ши машен вала, Камриш яра уьш, я Приораш яра, иза дика запомнить ца дина ас. Иштта кхо машен керта йолу, тӀаккха эцу кхаа машен чуьра нах охьабуьсу. ТӀаккха и чуьрнаш охьабуьсу, тӀаккха цу чуьрнаш цхьаберш иштта эцу арабовлу эцу уьйтӀа. ТӀаккха эцу уьйтӀахь цхьа мел кӀезга, цхьа ткъех стаг хир ву уьш, уьш дӀахӀиттина лаьтташ бу. ТӀаккха иштта цаьнгахь ву иза, хьавалаве бохуш, со хьавалаве бохуш хезаш ду суна. ТӀаккха со эццахь дӀа ара волу-кх, ну, ара долу тхо эццахь кабинет чуьра, цига чохь цхьа ши-кхоъ хилла хир ву-кх, и Мамед а вара юххе цхьа ши-кхоъ, тхо цига эццахь ара долу, эццахь уьйтӀа. ТӀаккха тхо эццахь уьйтӀа арадевлча, можно сказать, со нис юккъехь нисло, уьш суна го бина бу уьш шаберш. Цхьа 30-35 саг хир ву уьш шаберг цхьаьна тоьхча цу уьйтӀахь. ТӀаккха царех цхьаъ соьга къамел дан волало. Иштта суна дуьххьал гуш ву иза цу дийнахь. Я цул хьалха а цхьанна я телевизор чохь а суна дага а догӀуш гина а вац суна иза. Цхьа шайтӀа бохуш къамел дан волало-кх и, в адрес меня, шайтӀа лаьцний, там хьо лоцур вац моьттура хьуна бохуш. Ас боху цуьнга, дац. Ас боху цуьнга, шайтӀа бохуш къамел ма де, боху ас. ШайтӀа хилла дуьйна соьгара хӀун даьлла хьуна, боху ас. Со шайтӀа хилла хьуна хӀун гина, боху ас, дац. ТӀаккха со шена дуьхьал вистхилча, цецваьлла иза. ТӀаккха и цецваьлла мелла а цхьа аз айда волавелла-кх иштта суна тӀе. ТӀаккха автоматически со иштта дуьхьал цхьа аз айина къамел деш ву цуьнга. Иза и со шайтӀа ду ала гӀерташ волуш, иза а ву. ТӀаккха со шайтӀа хилла хьуна соьгара хӀун гина бохуш, и цуьнга хоьттуш со а ву. Цхьа мелла а на повышенных тонах вовшах къамел доладелла тхойшинна. ТӀаккха вообще цецваьлла иза. ТӀаккха шен иза цецваьлла, рас аьлла, шен тапчана тӀе куьг диллина, иза гонахь болчаьрга массаьрга дӀасса а хьаьжна, массара шайн тапчанаш ларъелаш, хӀара-м вообще боьха шайтӀа долчух тера ду, элира цо. ТӀаккха цо и аьлча, со цуьнга хьежа а хьоьжуш, иштта воьлуш лаьтташ ву со, дац, цо и аьлча дай. ТӀаккха эццехь и къамел деш верг, иза Усмаев Шамхан ву, иштта кличка Смелый ю цуьнан, амма вайна юкъахь иза Трус Шамхан аьлча вовзаш ву. ХӀунда аьлча абсолютно доьналла долуш ваьлла цхьанне меттехь билгалваьлла вовзаш вац вайна иза. Цо ша-шена и цӀе тиллар доцург. ТӀаккха хӀокху Трус Шамханах дерг жимма тӀаьхьа ву отдельно дуьйцур ду вай, тахана вай вийцалуш верг хӀара Мамед ву Магомадов. ТӀаккха цул тӀаьхьа суна кхин и Мамед гуш вацара суна. Эццехь, можно сказать, дӀасакъаьстина тхо. Со цу кертахь ши кӀира доккхуш а, кхин гина вацара суна иза. Амма цу кертарчу и вуьйш беллой буй, и Путинан пехотинцаш. Цара вуьйцуш хезара суна иза. Оцу кертахь Ӏаш хилча, цара деш долу къамел хеза хьуна, тӀаккха цхьаверг царех тӀе а вогӀу, хьоьга цхьа жима вистхила а гӀерта. ТӀаккха цхьадерг хьа а дуьйцура цара, хӀунда дийцахь а. ТӀаккха цара и Мамед муха вуьйцуш вара, 80-90% цу РОВД-с еш йолу результаташ иза Мамед де болх бу бохуш, иштта цхьа чӀогӀа белло хеташ, цуьнах цхьа восхищаться деш, иштта цхьа мало йоцуш чӀогӀа болх беш саг вуй бохуш вуьйцуш вара цара иза. ТӀаккха кхин а цара муха вуьйцура, буьйсанна ша дӀа а воьдий, машена чу а хуий, цхьанна кӀетӀахьа цхьаъ ларвеш, буьйсанна ша машена чохь а йогӀуш, иштта цхьа чӀогӀа белло вуй бохуш вуьйцуш вара цара. Даже шеца эцу машена чохь горшок тӀехь лелайо бохуш дай, эцу машена чохь шен дукха Ӏаш, цу чуьра охьавосса йиш йоцуш, шен дан дезаш долу гӀуллакх эцу горшок чу а деш, оццул чӀогӀа белло вуй бохуш вуьйцуш вара цара и цу хенахь. ТӀаккха иштта дукха ваххабисташ хьа а лийцина цо, дукха гуча а баьхна цо шен балхаца бохуш, и вацахьара, оха РОВД вообще результаташ хир а яцара бохуш, иштта чӀогӀа цхьа белло бохуш вуьйцуш вара цара иза. ТӀаккха и ши кӀира дӀа а даьлла, со цу чуьра араволучу моментехьа, эццехьа цу чу вигира со, сайн телефон кхега ас иштта сайга хьаэцийта аьлча, иштта Мамед шен сейф чохь хир ю бахара иза. И хьаэца, короче, дац, аравалле цу чу вига аьлча, со цу чу вига, чу вигча, телефон хьаоьцу ас. Кхин хӀун хьаэцна суна дага ца догӀу. Сахьт а уже доцуш дара. Сахьт а цхьаммо дӀадаьхьна, хьадаьхьна, валлаху аӀлам, кхин башха цхьа деза сахьт дацара иза. Мел дукха а цхьа 50 доллар доьхуш цхьа Casio дара иза. Короче, и сахьт а уже доцуш ду, телефон хьаийци, хьаели. ТӀаккха цу чуьра араваьллачул тӀаьхьа сайн телефон хьала а латийна, цхьа дӀасатоха гӀерта-кх со. Иштта со араваьллий хаийта, цхьана телефон дӀасатоха гӀерта со. ДӀасатоха ваьлча, счёт тӀехь ахча дац олий, олу-кх цо соьга. А суна точно дагадогӀу со, и кара вахале, цу тӀехьа где-то 700-800 рублей счёт тӀехь ахча дара-кх сан. Ва хӀара хӀун ду, дӀа ца кхета, ахча дӀадолийла а ма дац, тӀе хӀокхо шен сейф чохь хир йолу телефонне. Юха дӀахьаьжча, цу вайн цхьа функция яра, кхин цуьнан яц ца хаьа суна иза. Хьан счёт тӀера ахча кхечу счёт тӀе дӀа даккхалуш дара-кх сим-карти тӀера ахча. И 700 рублей ахча кхечу номер тӀе дӀа даьккхинера цара. Оццала цхьа, муха эр ду, эца ахчанах шайн нана а юхкур йолуш буй, в общем, хууш ду вайна. Ну, оццала мелочь дан муха хир бу аьлла, цхьа жима цец а велира со. И 700 рублей цхьанний коьрта чу а деана, счёт проверить дина, тӀаккха и дӀа даккха дагадеанарг цхьаъ хир ву-кх аьлла дуй. ТӀаккха машенна со цига чуьра аравалле, кхин а хьалха дӀайигна яра машен. Юха сайн машена тӀекхаьчча, цу чу хьаьжча а юха лелаш а, цу чохь хилла йолу хӀумаш а яцара, цхьа йолу хӀумаш, духи дерг, кхидерг. Ну, цу чу машена чуьра хьаэца йиш йолу, мел йолу хӀума хьаийна яра цара, цхьа жимма а цхьа ценность йолуш йолу хӀума де юй. Эца, масала, духи дерг, кхидерг дац. ТӀаккха иштта дело уже завести дина дара суна, подписка о невыезде аьлла, иштта араваьллайтина ву со цу моментехь. ТӀаккха иштта и дӀайоьду и хан, и цу кертахь, и следстви дӀа а йоьдий, юха в итоге суде кхочий, цхьа шо, ах шо условно а тухий. Иштта дӀа Ӏаш ву-кх со. ТӀаккха цул тӀаьхьа примерно цхьа шо, ах шо даьлла хир ду аьлла хета-кх суна. Цига РОВД тӀекхойкху со, иштта цига тӀе вола олий. ТӀаккха сразу со тӀекхойкхуш конкретно мила ву ца хаьа суна, цига тӀекхайкхар доцург. ТӀаккха со цига дӀавоьду. Цига дӀавахча, со тӀекхойкхуш верг, юха, оказывается, хӀара Магомадов Мамед хилла-кх. ТӀаккха цу хенахь уже начальник уголовного розыска вац иза, цхьа дарж хийцаделла ду цуьнан. Начальник КМ ву-кх и на тот момент. Начальник криминальной милиции ду моьтту суна расшифровать дича. ТӀаккха и Мамед волчу кабинет чохь хуьлу тхо. Цу чохь кхин цхьаъ ву нохчи. ТӀаккха цу чохь кхин цхьаъ ву гӀазкхи. Всего кхоъ ву уьш цу чохь. ТӀаккха и гӀазкхи цхьа тӀехьаьжна а гуш ву иза. Шен дагахь цхьа важна гӀазкхи ву иза. Цхьа лекха а волуш, онда а волуш. Цхьа ФСБшник хилла хир ву-кх иза. ХӀокху Мамедин куратор хилла хир ву аьлла а хета суна, хӀунда аьлча поведение чӀогӀа тера яра. ТӀаккха со чохь хиъна Ӏаш ву, уьш, в основном хӀара Мамеди и важа нохчи вовшах къамел деш ву и шиъ. Соьга хоьттуш хӀума а дац вначале. ТӀаккха цара цигахь дуьйцург хӀун ду? Шайна цхьа результат кечъеш бу уьш, шайна для галочки. ТӀаккха иштта, иштта заполнить йийр ю, хӀара язйор ю, важа язйор ю, и меттехь, и кертахь, и цхьа шиъ вара, цхьа, хӀун ю иза, цхьа белаш санна, латта охкуш. ТӀаккха хӀокхо шена гина аьлла, иштта и язйор ю, бохуш. Соьга хоьттуш хӀума а доцуш, вовшах къамел до цара. Со как свидетель санна, как бы, воьдуш ву-кх цигахь. Суна цхьа нах гина цхьана кертахь, цхьа лаьттах я цхьаъ дӀаюллуш хилла, я хьалайоккхуш хилла, валлаху аӀлам. Иштта къамел до кхара, къамел до, соьга хоьттуш хӀума а дац абсолютно. Юха кхаьрга къамел дайтина, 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 иштта цхьа пауза яьлча хен боху ас, дац. Ас боху иштта, и цига свидетель со хӀотто гӀерташ дуй шу? ХӀаъ, ду. Ас боху, и соьга, со реза ву, вац соьга хӀумма хатта а ца хоьттуш, ас эцу кехат тӀе роспись хӀоттор ю аьлла, шуна мичара даьлла ца кхета со, боху ас. Ас соьга хоьттуш ца хуьлу ахь, роспись хӀоттор ю, яц, я хӀара ду, я важа ду, цхьа хӀума объяснять ца деш суна, шайна юкъахь цхьа къамел ма до аша, боху ас. ТӀаккха эцу моментца боху соьга, дӀавала, сагатта хӀума дац, абсолютно, короче, хьуна цхьа а проблема хир йолуш хӀума дац иза, короче, дац, хьо просто как свидетель ву, просто ты как бы доложил, короче, хьайна гина долу хӀума. Цхьа а проблема яц хьуна, боху цо соьга иза. Ас боху, Мамед, проблема яц боху я, боху ша. Яцахь, Мамед, ахь хӀун дай боху ас? И проблема яцахь, хьай ден йиши кӀант, веши кӀант, гергара ден цхьаъ воцуш хир вац со боху ас. Царех цхьаъ хьа а валой, цуьнга хӀоттийта роспись боху ас. Ткъа со сен оьшу хьуна боху ас, цхьа а проблема а ца хилча боху ас. ТӀаккха ас и аьлча, иштта Мамед реза вац. Ой, оха хьуна гӀуллакх ца дина, боху цо. Хьо ара ма вуй, хьо ара ма валийтиний, хьо чохь вала везаш ма вара, хьо ара ма валийтиний, оха гӀуллакх ма дина. Типа, оха бохуш хилча тхуна а ден гӀуллакх, эцу тӀе роспись хӀоттийна, боху цо соьга. Ас боху, делахь, суна цхьа а гӀуллакх ца дина аша, Мамед, боху суна, аша дина долу гӀуллакх ден, ахь гӀуллакх дина аьлла хетахь, делахь ас и гӀуллакх диццор дац суна, боху ас. Сайн динарг Дала мо ас диц а ца дина, и диццор дац. ТӀаккха ас и дӀаолчун цунна хоуьйтуш ву со, сайн тӀе а йина йолу харцо ас йиц а ца йина, йиц а йийр яц суна. Иштта дӀабохуш ду ас, хьуна и гӀуллакх хетахь, суна и гӀуллакх ца хета хьуна, иза йон ас диц а дийр дац суна. Соьгара даьлларг дала а даьлла, со цхьана Москва дон гӀазкхий менташна караваханехьара, дуккха атта дӀадоьрзур долуш гӀуллакх дара хьуна сайнаг, боху ас дац. Кху кертахь дон со суткех пытать вина, сан сий тӀе а кхийдина, и гӀуллакх делахь, ас дицдина дац хьуна, ас диц а дийр дац хьуна олу-кх ас Мамедига. ТӀаккха Мамеди кхин а чӀогӀа дог детта цуьнан. ТӀаккха бах цо соьга: ахьа доьхкина долу герзанца, короче, нах байъина, и байъина болу нах, и шен гергарнаш белхьара, ша хьуна чӀир дӀайоькъур яра, бах цо соьга. Ас боху тӀаккха: йоькъур яра ахь, бах ас, йоькъур яра ша, боху. Ну, екъа тӀаккха, хӀун дан деза хаьа, боху ас. ТӀаккха и Стечкин йинарг вац, боху ас. И Стечкин ве, боху ас, дац. Цул тӀаьхьа и Стечкин завод дуй, цу заводехь дон и стечкинаш еш берш байа, боху ас. Цул тӀаьхьа дон и цу заводера дон и на чёрный рынок араяьккхинарг вац, боху ас, и ве, боху ас, дац. Юха иштта по цепочке хьавола, боху ас, хьо хьа ма кхаьччина, тӀаккха вайшимма дуьйцур ду, боху ас цуьнга. В общем, хьо байъина ваьлча хьан связи вала, боху ас цуьнга, ша верг дон суна тӀе кхаччалц верг вийна волу, тӀаккха хьан связи вала, боху ас. ТӀаккха и къамел дечу хенахь, юккъа цхьа пауза яьлча, и цу чохь волу и гӀазкхи вуй, иза иштта цхьа муха, иштта цхьа важный юьхь йина, иштта соьга хьожуш, цу Мамедига хьожуш, вообще вистхуьлуш вац иза. ХӀара Мамед как тузик санна цуьнан докладывать деш ву, перевод деш ву, хӀунда аьлча вовшах деш дерг нохчийн маттахь къамел ма дуй. Вот он там неблагодарный, короче, мы его выпустили, он это даже подписывать не хочет, бохуш, цуьнан докладывать доккху цо, перевод доккху цо тхойшинна долу къамел дац иза гӀазкхичуьнга. ТӀаккха важа иштта цо перевод дича соьга хьожуш, юха Мамедига ладугӀу цо, юха соьга хьожуш иза, короче, дац. Ткъа со иштта цхьа шек вац абсолютно, дац. На тот момент, бакъдерг дийцича, суна кхин цхьа коьрта чу а ца деанера иза. Юха хӀинца тӀаьхьа ойла волавелла со, что иза со эццехь вербануть валур ву я вац хьовсуш хилла аьлла хета суна хӀинца. Цу хенахь со ма ойла ца йинера. ХӀунда аьлча эццехь ас подписать дан дезаш дерг хӀун ду? Цхьа нах бара, цхьа лаьттах цхьа дӀайуллуш я хьайоккхуш. ТӀаккха иза аса как бы Ӏеде доложить дина хила дезаш ду-кх, вон мотт хила безаш бу-кх аса, иштта цхьа меттиг гира суна аьлла дуй. Ткъа цара суна и преподносить муха деш ду, кехаташ тӀе иштта доккхуш делахь а. Шайн просто цхьа яйеш результат ю, тӀаккха иштта цхьа герз шайна карийна аьлла, как бы и результатана просто со свидетель хӀоттош ву-кх цо шен дагахь. Ну, соьга хьадуьйцуш дерг иштта ду, но хӀинца дӀа ойла йича, по факту, и цхьана архиве охьадуьллур ма ду иза. И архиве охьадиллича, со цхьана нахана мотт тоьхнарг ву-кх. Цхьана наха тӀе лаьтта герз дӀадуллуш я хьаоьцуш дац суна гина, тӀаккха аса ван веана, Ӏедале доложить дина-кх иза. ХӀинца ойла йо-кх аса, хӀинца уверенность ю соьгахь, цу хенахь со вербануть валур ву я вац хьовсуш хилла уьш, а и гӀазкхи цу хӀуманна как бы наблюдать деш Ӏаш хилла-кх иза. ТӀаккха, в общем, шайн и чекх ца даьлча, вовшах конкретно оьгӀаздахана долуш, на повышенных тонах вовшах къамел дина, цу чуьра со араволуьйту. ТӀаккха цу чохь цхьа конкретно хӀумма суна ца ди. Амма цхьа цуьнан юьхь тӀехь гуш хӀун дара, делахь цхьа тешнабехкам бийр бу хьуна аса хьуна аьлча санна дуьхьал, цуьнан юьхь тӀехь яздина дара-кх Мамедди. ТӀаккха цигара ара а волий, цхьа мелла серьёзно дов даьлла тхан цигахь. ТӀаккха эццехь ойла йо-кх ас, дац, делахь цхьа хотя бы временно цӀе дӀаваха веза олий, со кхин дуккха а яьлли, цӀе дӀа а воьду со, дӀавахча цхьана шина шарахь, короче, цӀа ца вогӀуш хьа со, в общем. Иштта цӀе дӀавахар бахьана долуш Китае кхечара со, тӀаккха цӀа ца вогӀуш. Цхьа ши шо даьккхира ас, тӀаккха цхьа ши шо даьлча, иштта наггахь цӀа вогӀуш дӀавоьдуш, иштта кхидӀа дахар дӀадахара-кх сан. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдаккха луур дара суна, хӀинца и 2010-чу шарахь тӀехӀоттаделла хӀума ду-кх суна иза. И тӀехӀоттадале, можно сказать, цхьа масийтта шар чохь а, хӀинца как бы ойла йо-кх ас цу хӀуманна, сайн цхьа ийман гӀелделла хилий, хьайн гӀелделча хьуна хаа ма ца хаьа, и гӀелделла дуй, цхьа хан яьлча кхета-кх и гӀелделла хилий. ТӀаккха сан чӀогӀа ийман гӀелделла момент хилла иза, можно сказать, 2008, 9, 10 хьалаьцча и хан тӀекхаччалц дерг дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненах цхьа самукъадала а волавелла, хӀокху дуьненца цхьа чу озош хилла момент ю-кх сан иза дуй. ТӀаккха суна бакъдерг дийцича, цу хенахь цхьа конкретно дуьхьал цхьа дин каравахана а вацара со, хилларг цхьа чӀогӀа кӀезиг хӀума дара. Алхьамдулиллахь бохуш, юха цул тӀаьхьа ойла еш Ӏийра со. ХӀунда аьлча хӀокху Путинан пехотинцаш бахьана долуш, со самавалар нисделира, Цара со сама а ваьккхира. Ша бахьана АллахӀ хӀорш хӀиттира-кх. Со юханехьа сайн дине юхаверзар, сайн динехь чӀагӀвалар а дуй. Цхьа хьарам хӀумаш лелош, иштта цхьа галваьлла лелаш вацара со. Амма оха Путинан пехотинцашна ян езаш йолу дуьхьало юй, кхаьнна дан дезаш долу, кхаьнна дуьхьал дан дезаш долу гӀазот дуй. Иза уже цхьа диццина лелаш ала мегар долуш, дӀадоьлхуш хиллера сайн шарш дуй. АлхьамдулиллахӀ, кхарех бахьана даьлла, АллахӀа со юханехьа сама а ваьккхира. Цул тӀаьхьа, алхьамдулиллахӀ, и самавалар дӀадижина а дац, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха аса хьалхе ма-аллара, эццехь со кара ваххалца, хӀинца цара Путинан пехотинцаш, хӀорш цхьа ямартхой буй, и хӀума осознавать деш дара. Амма хӀорш мел пайда боцуш бевлла, цу чу кхаччалца осознавать деш дацара. ХӀорш мел пайда боцуш бевлла, хӀорш мел бехбелла, кхаьнна юккъахь лелаш дерг, со цу чу кхаьчча хенахь, валлахӀи, нохчашна юккъахь иштта хӀума лелаш ду аьлча, со тешар ма вацара. Шайна юккъахь абсолютно гӀиллакх бохуш долу хӀума цу чохь вообще царна юккъахь гуш дацара. КӀентан хеннара волу, царна саплаькко шен ден хеннара волу сагана дуьхьа ден деча, суна цу чу кхаччалца и нохчашна юккъахь ду аьлла даже дуьйцуш хеза а дацара суна. Гарам аса дуьйцуш дац, просто дуьйцуш хеза дацара суна иштта хӀума лелаш ду аьлла. ТӀаккха гондахьа болчара кхин хӀумма а ца олуш, и цхьа нормально долуш санна массара воспринимать деш. Дуьххьала иштта пайда боцу хӀума, иштта гӀиллакх доцу нах цу 2010-чу шарахь цу чохь гира-кх суна. ТӀаккха цаьрга болу и цабезам цу тӀе кхаччалца а болуш барий, амма эццехьа в 10 раз, можно сказать, минимум умножиться дира-кх цаьрга болу цабезамо. Сайна и цу хенахь и цхьа пайдехь сайна и хилла аьлла хета дера, иштта цхьаволу ваша иштта цхьа по мелочи эр ду-кх вай, цхьа каравахча, каравайта-м ца лаьа цхьа а бусалба саг царна. Амма иштта цхьа по мелочи каравахча, цхьа дика хӀуманна ойла ю-кх, иншаллахӀ, царех бахьана даьлла, АллахӀ дуьхьа ийманехь чӀагӀвар ву-кх олий, иштта доӀа ду-кх ас, сайна цхьаъ каравахна аьлла хезчий. Царех бахьана даьлла, АллахӀа, иншаллахӀ, шен дин тӀехь чӀагӀ а вийр ву, сама а воккхур ву олий, дика чӀагӀо ойла хьожу-кх дац, цхьа мелла позитивный агӀо ю-кх церан каравахар дуй. ТӀаккха кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. ТӀаккха кхул тӀехь кхидӀа а хӀара болх дӀахьур бу-кх вай, иншаллахӀ. КхидӀа берш билгал а бохуш. Цу чохь хилларш, цу чохь ца хилларш. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.